ស្តីអ្នកនរនេះស្វាគមន៍សម្រាប់ការវិលត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងផ្នែកក្តៅពីព្រឹកនៅក្នុងរដូវកាលទី2ចូលគ្នាយើងក៏សួរខ្ញុំបានច្រើនមែនតើអ្នកនរនេះសួរថាបងពេលណាបើមានក្តៅក្តៅពីព្រឹកទៀតខ្ញុំមកយ៉ាងនេះគឺរវល់មែនតើអ្នកបានដឹងហើយណាយើងមានការងារច្រើនខ្លាំងប៉ុន្តែមកចូលដល់ឆ្នាំថ្មីនេះខ្ញុំមានផែនថ្មីជាមួយនឹងរបស់ដែលខ្ញុំមានស្រាប់ខ្ញុំមកចង់បោះបង់វាចោលទេដូចខ្ញុំបានប្រាប់អ្នកនរអញ្ចឹងសម្រាប់ជាពិសេសគឺកម្មវិធីមួយហ្នឹងគឺខ្ញុំវាជា man call របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំអត់បោះបង់វាទេខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរថាខ្ញុំនឹង bring back នៅពេលណាមួយដែលខ្ញុំអាចរួចដៃខ្ញុំរៀបចំខ្លួនឯងរួចរាល់ខ្ញុំនឹងយកវាត្រឡប់មកវិញអញ្ចឹងនៅពេលនេះខ្ញុំអាចយកវាត្រឡប់មកវិញបានហើយហើយក៏វាដល់ពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមវាសម្រាប់អ្នកនរនេះផងដែរហើយនេះគឺជាខ្លាចក្រោយពីព្រឹកនៅក្នុងរដូវកាលទី2ខ្ញុំនឹង bring អ្វីដែលថ្មីសម្រាប់អ្នកនរជាមុនហើយវានឹងកាន់តែអាចនិយាយថាគុណភាពជាមុននេះយ៉ាងដែរបន្ទាប់ពីយើងបានសម្រាប់មួយរយៈដែលយើងបានសម្រាប់ណាវាចូលវាជា3ឆ្នាំហើយដែរនៅវីដេអូ start មកយើងនេះជាមួយនឹងបើក្បាល playlist នេះគឺខ្ញុំអត់មានអីដែលតាក់ទងជាមួយនឹងកម្មវិធីនេះគឺយើងនឹងចាប់ដើមនិយាយពីអ្វីដែលហៅថាជាក្តៅក្តៅពីព្រឹកដែលជា main call កម្មវិធីរបស់ខ្ញុំសម្រាប់អ្នកដែលពោះអត់បានស្វែងយល់ហើយនិងអ្នកដែលបានស្វែងយល់ហើយខ្ញុំនឹង update បន្ថែមជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្វីដែលយើង update ថ្មីសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាយ៉ាងម៉េច Yeah ចិត្តបងគឺយើងនឹងនិយាយពីប្រវត្តិនៃកម្មវិធីនេះសិនដែលកម្មវិធីមួយនេះគឺខ្ញុំបានចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងឆ្នាំ2018បើអ្នកទាំងអស់បានតាមដានអ្នកទាំងអស់អាចទៅមើលនៅក្នុង YouTube ខ្ញុំបានដែលយើងមានចាប់ដើមពី2018មកដែលកាលនោះគឺយើងធ្វើជាលក្ខណៈអាចនិយាយបានថាធម្មតាទេតែកម្មវិធីនេះគឺយើងបែបគេថានិយាយជាលក្ខណៈព័ត៌មានហ្គេមព័ត៌មានវិជ្ជាជីវៈយើងណាប៉ុន្តែពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ទាន់មានការ record ជាមួយមុខខ្ញុំអីទេខ្ញុំយកវីដេអូ footage ពីព័ត៌មានឬមកអូភាពយកមកដាក់ចឹងមកខ្ញុំ record សម្លេងជា background និយាយចឹងទៅវាសាមញ្ញបែបធម្មតាហើយយើងក៏ចាប់ដើម improve បន្តិចដែល insert clone យើងចូលបដាររហូតដល់ឆ្នាំ2020កាន់តែមានការចាប់អារម្មណ៍ច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តឈប់វិញដោយសារតែខ្ញុំមានការងារច្រើនរហូតដល់ឆ្នាំ2023នេះនេះអញ្ចឹងខ្ញុំផ្អាកអស់រយៈពេលប្រហែលជា3ឆ្នាំខ្ញុំនិយាយពីប្រវត្តិជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយនេះ remake បន្តិចអ្នកនរអង្គនេះបើភាពធៀបជាមួយនឹងចំណងចំណូលចិត្តរបស់ខ្ញុំពីមុនណាយ៉ាពីដើមឡើយគឺខ្ញុំចូលចិត្តតាមបានជាមួយនៅព័ត៌មានវិច័យជាខ្លាំងមែនទែនណានេះជាពិសេសគឺផ្នែកព័ត៌មានវិច័យជាមែនទែនហើយមកផ្នែកទៀតរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំចូលចិត្តលេងហ្គេមហើយអ្វីដែលខ្ញុំកាន់តែចូលចិត្តជាងគេគឺខ្ញុំចូលចិត្តធ្វើបែបព័ត៌មានដែលជាការសរសេរជាលក្ខណៈអត្ថបទនៅក្នុងការចែកលើជូតអ្នកទាំងអស់គ្នារហូតដល់ខ្ញុំបានផ្លាស់ទៅជាអ្នកសរសេរអត្ថបទមួយរូបនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនព័ត៌មានវិច័យជាមួយផងដែរយ៉ាហើយខ្ញុំក៏ទទួលបានការបដិបត្តិហើយខ្ញុំក៏មាន skill នៅក្នុងការសរសេរព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងនិងការ research បន្ថែមពីក្រុមហ៊ុនមួយដល់ផងដែរយ៉ាខ្ញុំអរគុណដល់ពួកគាត់មែនទែនយ៉ាសម្រាប់ការបដិបត្តិខ្ញុំដែរទោះបីយើងចូលទៅធ្វើការគេមែនប៉ុន្តែវាគឺជាបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំបានមកពីកន្លែងហ្នឹងគឺជាការរៀនសូត្រដែលខ្ញុំបានមកពីកន្លែងហ្នឹងដូចគ្នាយ៉ាដែលខ្ញុំអាចយកវាមកប្រាប់បានរហូតមកដល់សពថ្ងៃហើយខ្ញុំធ្លាប់បានយកវាមកបង្កើតជាគេហទំព័រខ្លួនឯងដោយនៅ Amazon Score គឺ nobichimk.com ពីមុនមកហ្នឹងដែលថាខ្ញុំទៅពីខ្ញុំផ្អាកខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើវាបានរហូតដល់ទៅជាប់ចំណាត់ថ្នាក់នៅក្នុងអនុសាររហូតដល់ទៅ top 10 deal របស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយកាលនោះមានតាមបានពពកចូលមែនទែនតែឥឡូវដោយសារតែវាពិបាកខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តផ្អាកជប់ធ្វើ website ជប់អីទៅដោយសារតែយើងអត់មានពេលច្រើននេះមុនខ្ញុំគិតថាវាខាតពេលមែនទែនយ៉ាហើយមនុស្សឥឡូវក៏អត់សូវចិត្តអានអសរដូចមុនដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរពីការសរសេរអត្ថបទហ្នឹងយើងមកធ្វើជាសាក់លបងជាមួយនឹងការផលិតជាវីដេអូនៅវិញដែរយើង convert អាបាត់ចែកព័ត៌មានតាមរយៈអត្ថបទហ្នឹងមកធ្វើជាការចែកម្លែកព័ត៌មានតាមរយៈជាវីដេអូដែលយើងដាក់ឈ្មោះកម្មវិធីនេះថាក្តៅក្តៅពេលព្រឹកដែលសម្រាប់ផុសជារៀងរាល់ព្រឹកជូនអ្នកនរគ្នាតែម្ដងប៉ុន្តែมันអាចរត់ថ្ងៃបានទេខ្ញុំកំពុងតែចំ schedule នៅពេលក្រោយអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកអបកតជាឆ្ងល់ថាហេតុអីបានជាកម្មវិធីមួយនេះមានឈ្មោះថាក្តៅក្តៅពេលព្រឹកដោយសារតែកម្មវិធីនេះខ្ញុំកំណត់ពេលវេលាសម្រាប់ផុសច្បាស់លាស់មែនទែននិយាយថាវាមក6ឬមកក៏6កន្លះខ្ញុំផុសហើយប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ទាន់set
Tham mình nhầm mình bay tham sẽ hoa nào thua cao bút mà bộ mũi cả lá nó mong phần nếu ai thua cao tự lẽ không mở nương khổ mong mang tha mong mũi nát là nhầm cua là ô đại này nó trong ban sẽ mẹp này là ngọt níu là vậy nghe sửa nhầm hở bờ sắt nhầm chơi rơi sớm nè chơi bờ sân chiều mong nát để mình cái này dương quật ở bút cho anh tình ký nhầm nâng tự lẽ mong nâng chung này là ngọt níu tại mở đồ yeah phần tay sẽ mẹp ngay cứ dương nó kết là lỗi bị bố nhưng có bốn tay nó kết cho một nó kết dụ bao nhiêu máy là sao nhưng cho càng cái chỗ là lợi đắng nhưng mà ai phương biết sử dụng bó thay bàn tế bị bố dương thở cho này bê lúc nó thay nó ca phương một mũi nhưng thở cho này bê nó ca research do mà thua chữ script hay dương thở mà do mà hiểu trăm nó càng càng quay thọt chế dân do bị tật cạch chân dân cho này bê bằng này bên nhà mà nó yeah chẳng nhầm ai nhảy ban tha mà tất nhầm ai chơi ban quay ngay từ 4 ngày và tại biệt anh vào ngày và nhìn bình tay nhưng đồng sim vật khác nó thì nó cả vừa cảm thấy vui nó ở là ô bạn chụp lớp chụp này ở lý hay nhầm nó vừa chỉ skip vô xem nên ở này bạn thử ở nhầm nó là nó bị khỏi xem skip vô xem ở chiều vịt đấy chứ nên ở này chậm bị khỏi bình tay bộ máu nên nó ai vừa cao bút bàn cứ ngờ nhầm nó điểm trong tam khỏi chẳng tới ai nếu chỉ mua hết này nhầm đặt một cảm thấy nó khác các loại cái đó bị phổ biến, xem nhạc phơi cáp hot, chỉ để rock rock, bây giờ họ bị kinh máu, kinh này nó mới khơi bỏ mình nó nằm đầm đầu, bị phổ bỏ mình nó nhưng cái đó rất là chế bỏ mình nó mới giờ mình nó đi hết đài, chỉ sợ những bọn trang chỉ là việc chỉ bỏ chạy bây giờ, xem nhạc đăng, chỉ cái em mới chẳng tới, hay là những như mình sẽ mua tích cái chỉ cả cầm xa này cho mình, nhiều mà vậy bị cô nó mới cảm thấy như thế này nó đấy, chẳng cô nó này nhung, chấp đam, kinh do cảm thấy từ lọt mà quên thì mới cứ nhưng cửa tam tiện toàn giả bao nhóm là bọn nó khi nhìn mặt bọn bằng với tế về để nhóm live stream nhưng con trâu mà xua là hốt ha bọn bởi chụp tới cái đàn đó bây giờ mình tế nhưng mặt bọn chụp đấy còn những bọn mà chị nhóm đừng dọn với mau quên từ ngày nào quý hai đừng thua với ai là chỉ muốn chẳng nó bây giờ nhóm thì mẹ chết tha với đó bây giờ nhóm đừng dọn mau quên nhất đại nó khi nó khai nít cái chỉ khai để trong khu của nó bao nhóm làm đó chẳng chắc bị khai nên tới cứ là bỏ hắn cứ nhóm vô bị mau quên như đại vì chỉ mang kho bao nhóm xem nhạc nào đó nhé hay cứ ôm nhóm này nhóm bring biết tập mau quên nắng cứ nào đó nhé có khách chơi ba thì nhau mấy giờ vì bộ cam thấy nó cứ chỉ cam phim man skill bao nhóm này nhóm slide mình tên nhóm nâng insert đôi chỉ tip đôi chỉ tutorial bao nhóm cái đôi chỉ security nó cứ nhóm nâng insert cho tới nhóm nâng đầu mua cho vào đó đại nhưng mà trăm bát tư may chăng được tích trị cho anh bị bộ cho nên những người đó mai bớt xin gì những thua được tích trị cho anh về nhà nhảy chứ nhau mình nâng insert tay mũi múc cho tới cái nó à cái đại paper nâng thằng ngon thêm rồi nếu nó là tam ban mỗi khi tam ban tìm thấy cứ cái đại paper chứ nếu nó và trăm tờ mưa cái tích trị nhà nhảy cho anh bớt tay bớt xin gì mình chỉ nói đa sản chăn khá nhưng lòng mong trai gì mà bị ô mà bị đổi ta xem đi đây chẳng được yeah hay lực lý thôi nhưng mà phải chia vẹn nào anh ấy chứ cô nó mau với lực lý như mình mến do tập bé do tập trai vì xem mau sau đây như lần tham theo chùm này đứng như lần tham tiền ở main skill bao nhiêu số như lần tham tiền ca cầm fan chùm đẹp số tôi không nói cảm thấy mùi nhân tiền phần này ở việc can tay ở đây ở miền rộng này ở can đất đất cho bà rộng này chỉ muốn can là ai tiện tin nhớ bán cho anh chỉ muốn nhớ đấy chắc cả bao chat chùm mùi nhân cảm thích là nó bị phật ní như lần chấp nắm chùm mùi nhân video này tốt tới nó có xăm thầm mây ní nơi cái nông khai để chọn khu cầm nát bao nhóm đi nhà đàn ông đi á, yeah, hai dưới này chắp năm bằng to episode bao dưới đòi thay giờ lãng nơi cái nông episode bằng to tầm đòn đại dưới hai tha chia cái đại la bê pháp nơi cái nông rồi cá thì bị dưới chân nào ó chỉ mua nông cá chắp năm cái đại la bê pháp nơi cái nông rồi đỡ cá thì bị nhóm phải chạm nhà đàn ông đi tha hai chiều mà ngày muốn nhưng bạn từ thua podcast cho mọi năm ở Bowling Talk này có mình và hát sẽ thắp bụi chuối và cho những bạn tới podcast cho mọi năm bộ bốn nhóm đại nên nó mình cố được lòng podcast này đấy podcast này kinh dễ bị bỏ sai nào bộ nhóm giờ là dương dễ bị gần mất mất sai á cho nên nó hãy tự mưa podcast nó bán được chỉ có ai nhìn trên hai mưa tới ai tự mưa nơi thế nông ở video mà quạt bán nơi thế nông phải bật Bowling Talk bạn nha so anyway bye bye nè nó nè, yên nè chúc nè, nơi video vẫn tốt tiệt. Khi bọt mùi phốn tự là. Dô mùa máu tiệt này. Ngô. Nè chậm sắp tự lấy khi bọt phốn tự là. Bọt.